Maikha. Sabo kok sanai ba. O dada, lama de bwskang tino. Saimano thanai 5 tarik February o Saraswati Puja. O dino chini Barasari High Secondary School o kaisa hom jodom khe amtwi hai Saraswati Puja no khlai lai tongmani. Hwnkhe o puja khaimani bisingo tei mo school o agini ex teacher Sumon Chakraborty, Chaudhary, sorry, Chaudhary, bono sabo bo ringwi, bono teisa mo school o bono invite khaikha. Mane bini tongmung sitra to agini hoiteno sitra, agi tongmung sitra ni bagwi no bono mo school o tongmani bono mo amchaini plus mo school ni teacher rok student rok chajagwi no bono mo school ni hoite transfer khai college oro kaisa high secondary school o bono transfer khai rwmani. Hwnkhe nokni bisingo tini question phaimano. Gotona gothima to 5 tarikh o gothikha. Nok tini tam bagwi himbotok ba protest khailai. Ang abono sana muchungo, chwng norok teisa sungwi mano, o je Sumon Chakraborty Chaudhary, bo to almost tabuk romjak jail o se tongo, ba remand o se tongo. Aboni bagwi phano tangwi norok teisa himbotok khlaikha. Ang abono kok teisa sana thangnai. Tabuk ang first of all ang mono sana muchungo proshasonno, tamo hindi Sumon je Chaudhary, bo to e jagani kaisa ex teacher si. Bono jodi kebo jodi bono invite khaiya khai, bo kun dino phano mo school o phai sobai glak hwnwi. First ek number abo, hwnkhe ek number abono ang sana muchungnai, sabo bono mo school ni hoite bo teacher, bo sabo student ma bono jesa phano bono invite khaikha, je invite khaitonai ek number proshasonno rok bono naituk nangthun, naitugwi je rokom Sumon Chaudhary je rokom majra berjakma hai, bo ba haino majra berjak nangthun, chwng abo tabuk tini himbotokni bisingtwi chwng abo salaikha proshasonno, chwng tabuk aboni khetre chwng abo police o bo teisa thana o thangnai. Sumon Majumdar to kun dino bo sajing sajing iro phainani kok. Bono ba kaisa kaisa ringkhana, abo kaino phaikhana, aboni bagwino bo tini phaikha. Abono chwng sana muchungo je bono ringwi tunai, je bono logi rinai mo samung sitra khaithani, o borokno bo romwi majra rinangthun, mane kwrak kwrak sasti rinangthun, chwng aboni bagwi tini himbotok khailaimani. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe, tabuk romdi, tamhinani Sendon News. Sendon News je tomung sitra Sumon Chaudhary bo je khailangmani, abono borok kubui kokno siya kwrwi. Chini bukhuk je tabuk bo tabuk chini wngkha o GB hospital o bo sak naijagwi tongo. Bini condition tabuk bo ekdom mane critical no, ekdom serious bo tabuk bo hamya kho. Hwnkhe hai patimungno se bo kubui kok siya kwrwi, tatal kok siwi, amo hai khe bo wngwi tongkha. Tamrok hinwi sijak abo nwng Tamrok hinwi sijak, ah jaga bo sijak tongo, je chini bukhukjwk bo mane agi pora rok maya tongmani, o pora rok maya wngwi school o, o Sumon je, o je samung sitra khainai, bo bono mane wngkha tak khainani punishment rok rikha, mane onek wngkha bukha tokha amtwi hai, aboni bagwi bono mane tam hinani porisod nana bagwi se bo amtwi hai khe plan khai hwnwi bo amo hai khe bo ah jaga o swijak. Hwnkhe ang abono sana muchungo, chini bukhukjwk jodi bo aswkno mane student hamya aswkno wngkha hwnkhe pora maya hwnkhe ang sana muchungo tabuk romdi wngkoni Sendon News ni ah jagani editor no ang sana muchungo, nwng jodi nahakhai chini o bukhukjwkni bini 6 to 12 pondo bini progress report, bini marksheet nwng check khainai mano, chwng abo social media ni bisingo rina, mane rina khe riwi mano. Tamo hindi bo student kaham da hamya, bini progress report nakheno bo sai manai ble. Nwng ah jaga amtwi hai tatal fake news simani abo chaglak. Ang abono tei kaisa kok sana muchungo, Sendon News no. Tini to chwng sudu lama himbotok se khaiko. Nini o tatal kok simung nwng jodi rosinai hakai, chwng lama kasulainai. Chini Tripura hasteni student rok siring siring khe tonglak. Lama kasui je somoi public rok herani wngnai, aboni daye kintu ekmatro norok manjaknai. Aro Sendon News manjaknai. Abono ang sana muchungo. Nokni je kok tatal simani, norok dati dati rosai nangthun, rosaiya kai, kintu mo choba thagwi tonglak, tebo kotor, tebo kotor phuarwi chwng tebo kotor songram thanani, abo chwng chesta khlainai, chwng khabo khainai hai se.